Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh, wahai masyarakat Islam, khususnya nyang na di Aceh, neutulông manfaatkan péng gampông keu acara lagée nyoe. Nyoe nyang bimtek biet-biet. Tabeudôh tanyoe keuchik Teungku Imum tuha peuet tuha lapan seupakat untuk tajak bimtek u luwa daerah, peue teuma na faedah keu masyarakat nyang na inoe gampông, nyang deuh gohlom. Tajak bimtek u luwa ngon seumangat untuk perubahan kebaikan nyang na dalam desa. Tapi keunyataan, watée trok u gampông Teungku han cocok. Neubeudôh ureuëng tanyoe inoe Aceh geujak bimtek u Bandung, nanggroe mantong Teungku ka han saban. I Bandung leupie, i Aceh seuuem luwa dalam. Phon seuuem nanggroe, nyang keudua seuuem utak. Meunyoe memang taneuk jak, jak takée ngon nyan hi bacut. Paleng kureueng sama-sama leupie. Tapi nyang peureulée tabimtek, nyoe lagée nyoe Teungku bimtek. Sabab nanggroe geutanyoe nyoe nanggroe meusyariat. Leubeh-leubeh label Aceh adalah syariat. Seulamat datang meutuléh bak peubatasan Aceh deungon kon Aceh, seulamat datang di kota syariat Islam. Seulamat datang di nanggroe Darussalam, nanggroe syariat Islam. Nyan nyang meutuléh. I gob peunasaran deungon apa nyang ka lheueh geutanyoe tuléh. Meunyoe memang ka tatuléh, tatanggong jaweueb. Untuk nyang peureulée tabimtek keu gampông nyan memang ka jeulaih pakriban, nyang peureulée tabimbing teunaga keureuja kon keureuja keu donya tok, meunyoe reuloh agama, rugoe takeureuja dalam donya. Nyoe Teungku, bimtek lagée neuyue dalam agama. Artinya, kita mencetak kader-kader baru supaya mereka bisa tahu cara kerja dan dengan pekerjaan itu selamatlah dia dunia dan akhirat. Terima kasih kepada gampông nyoe nyang ka neupeugét bimtek keu ureuëng calon-calon pimpinan pada masa yang akan datang. Andai kata le abéh péng bacut keu lagée nyoe acara, bék neupeugét sithon sigoe, kareuna aneuëk miet batat kon sithon sigoe. Tieb uroe aneuëk miet batat, tieb uroe aneuëk miet beurmasalah. Di setiap saat, setiap detik, aneuëk-aneuëk geutanyoe ipeugét masalah nyang jeuet keu susah ulée geutanyoe. Adak meusiteungoh tapeuabéh péng gampông hana peue-peue, Teungku. Daripada tapeuabéh péng gampông tapeugét gampông, ureuëng reuloh. Ata nyang tanyoe peugét nyan hana manfaat meunurot awaknyan, ireuloh lom. Seumoga nyang neupeugét lé ureuëng droeneuh meunjadi cuntoh. Meunyoe sigoe han jeuet keu cuntoh. Neuci keu peugét sibuleuen sigoe, percuma lah habéh péng bacut, kan hana habéh péng meulimong juta. Hana habéh, Teungku. Piala nyang kuduek ilong, 73 ribée saboh. Idroen 17 boh neubagi, kée baroesa 700 boh. Hana sipapa teuh. Dan nyan untuk motivasi keu aneuëk miet. Dan sebagai punani keuyakinan bagi geutanyoe ureuëng syik. Tanyoe padum malam nyang ka u likot ka lheueh takalon aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyang ijeuet ék ateueh panggong, ramé. Nyang hana ék, leubeh ramé. Nyang meurumpok juara, leubeh dit dibandingkan awak ikot acara. Sabab tanyoe kungieng, le awak cok piala hiburan. Ngon awak cok piala. Ka jeuet, meunyoe tayue ék yah hai, meulimong minét hai deuh. Nyan yah-yah awak cok piala nyan. Aneuëk geuh nyan cok piala meunoe. Abu wih, miek tajok han geujeuet mat. Tho teuma yah jih, lakoe droeneuh. Tanyoe uroe nyoe payah cetak generasi baru. Ha, alhamdulillah bak maulid geutanyoe kali nyoe, lé geutanyoe ka taci cuba. Ha, meunyoe teukeudi ka seuring acara lagée geutanyoe inoe, Bék ireumpok tuwoe itu. Bék ireumpok tuwoe aneuk miet, ijak beuet jeuet beurangkapat, peugét perlombaan inoe i gampông ju. Padum boh na balai pengajian lam gampông? Saboh, dua boh, lhée boh, peuet boh. Adak jeuet saboh lorong, saboh beuna balai pengajian. Perlombaan tetap inoe i meulasah. Sambil taperkenalkan bak aneuk geutanyoe, nyak, nyang kah meurunoe uroe nyoe, nyoe singoh keunoe kapeugét. Nyoe keuneubah pusaka agama. Tiga treuk lôn ucapkan terima kasih kepada mandum masyarakat nyang ka neupeugét acara nyoe. Meuseu jipeugét, baroesa jadeh kuék lôn keu gubernur, tiep malam kupeugét nyoe acara, ubé na péng nanggroe keunoe bak acara nyoe kupeuhabéh, keuneuk nyang tho peudaleh. Nyang ma beukah na jadeh na ék ya, na buet tu. Ha, ukeue nyoe insya Allah nyoe teungoh masa kampanye, lôn mangkon ku kampanye keu gob, keu droe ku. Ha, 2029 insya Allah ku ék lôn. Dah hana kuharap suara bak droeneuh, han kupatéh neubi, droeneuh boh seureutôh. Murah that kayue ureueng Aceh, seureutôh, 50, 25. Ha, 500 ribèe, saboh rumoh. Saboh rumoh, lagèe ureueng bloe boh ramé saboh karang nyoe. Ha, ibi péng 500 ribèe, han neupreh saboh. Neuteubiet u meulasah, ya lôn kuhabéh keureutah. Óh lheueh neupeugah treuk peumimpin hana bèrèh. Seumoga keu depan beugeupeulahé lé Allah peumimpin di nanggroe Aceh, baik tingkat kabupaten ataupun provinsi, yang benar-benar memperjuangkan syariat Islam dari bawah. Peurunoe syariat kon keu ureueng tuha, keu ureueng tuha ureueng peubuet. Nyang geukheun peurunoe syariat, ureueng tuha geupeubuet, aneuk geutapeurunoe. Nyoe insya Allah taulang lom deuh kiban hi nanggroe Aceh keu depan. Leubeh-leubeh ureueng droeneuh ureueng duek i Pasè. Ureueng peuturi Islam phon. Deungon pangkat Islam Asia Tenggara. Ubena masyarakat Asia, mereka menerima syahadah ketauhidan melalui daripada perjuangan indatu-indatu geutanyoe, ureueng Aceh, wabil khusus dalam sejarah di Pasè keuh mulai phon. Nyang keujeuet, uroe nyoe i Pasè ka mulai gadôh, sabab ka ata awai that. Keunoe neungieng jipo teung kupeugah keudroe. Ha?